Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints, eyio ere ekampani namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganerie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores. Nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora goikeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi. Naboigo eneke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'ane eduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e n'ebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Eh? Unasemaje? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Ah. Mm -mm. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndiyo tiba ili mke wangu aweze kupona? Sasa hii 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 ni dawa au ni mashariki? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Rituko riga ria rero ria Jumapili, chitariki emerongo etato na eyemo chio omotienyi o gatano na gatato omwaka nobwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano. Na eke nekiunga chinsa enye ase enchera yoboikeranu inche nigo ngorokwa Haroni Ototo Nyaingiri. Na omwanchwa omorigereria ekeunga chinsa inye nigo togochaka neng'ana ase eamate y'omosae ase erieta Robinson Obwakwa korwa gesere ime ya Ibeno ekaunti ya Kisii bono yanyakoba gegasoa na kogekeria chinkuma ase emetandao buna omwana obo nigo atigeretwe chingoma chintindi na abanto beamate eywo koreng'ana nabarabwo tibabwati gose tibabweteraneti nchera chinde chionsi ase obosari obo. Omosae Obwakwa nigo egotebekana aebutorete chinsemo chiaye chiobosacha ase agenderete korwanera obogima bwaye ase nyagitari ime y'omochie obosongo. Morikito Daniel Ontiri namange. Kobwatekana ne chinkuma ase emetandao igoro y'egekore kiaenekigwa ase amatuko a bwango iga korwa ase ekenyoro kia Gesere ime y'Ibeno ase ebunge ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii ase omosa oyomo bw'emiaka y'egatwa asiria chinsemo chiaye chia nsoni na egakagerwa buna nigo egekore ekio giaikeranetigwe nabamura bamwabo babere. Emambia ya rero eamate y'omosa oyio nigo yesokia. kwegokia na gokwanera igoro y'egekora eke, bakana bororo buna tibabwateranirie ase enchera chinde chionsi ase obosaria obwo. Robinson Ratemo obwaka bw'emiaka 29, oyio ore omotumeki egiata bw'amariogo y'ogotindia nigo egotebekana aibutorete ere bweka chinsemo chiaye chi'obosacha na kobeka nse aase amonyogetigwe nyagetari erio konyora obogwenia. Omwana narenge rogoro ngotirimboka korwa rogoro nkoenda gochia para nkonyora bamura baminto nabo bare maa, Nkababoria ng'a bono omwana oria ominto are naki rero atararorekana isiko iga. Omomura ominto okorokwa Arnold agantebia inchuo ngo togende gochia mwaa mwaye iga aria torore gose no oare gose iga aumiete gekogera natoka ekanisa mbwabwo oraire echoyo ya echirani ime, bakamorusia ororo bakamosiekera nyagetari bakamambia. Bono tokogenda togosoa nyomba tokoigora, endugu yane ekamoigora oborangeti tokonyora are amanyinga oka togostuka. Togochaka gokura togasoka togatebia endugu yaito ore maate omenyete korwa maate okorokwa Eriki, Eriki agaicha tokarangeria egari, nyuma nyuma totararangeria egari tokaboria endugu eyio yaito ng'a ogokorera iga? Ere bweka agateba ng'a nere bwekorera igo nere bwebutora. Tokomoboria nki kiagera, ere bweka agateba ng'a nenchara. Yagera naende emori kong'ika ang'e. Chingaki twaikirana ase enyomba yaye, omoyio nigo otoka koora amanyinga, oyio kagire gotumeka ase egekora ekio. Chianga, ebinto bi'okorarera, na enyomba yaye nigo boigo biaichire amanyinga ase chinsemo ao ao. Twasoete enyomba eye twanyorete ng'a ebinto ebi nabo bire inse agwo, akairwa Nyagitari. Bateba mbegenete nere bweka oikeranetie egekora ekio, kobwatekana nembwa yaye na mono ase amatuko a bwango iga korwa abwateranigwa ase omobasokano bw'epaara. Na korwa chingaki echio egatebekana buna taikeranetie kebirengererio. Ekero ariire endagera chindagera echi iga chi'amarwa, chinyasore, nabo okonyora ogokura botuko. Nabo okonyora okare kominyoka gochia paara amaate, tokumia ng'a nki eke, omwana oyo orire ebinto atare koria. Bono toche tokumie ng'a ebinto ebi ase oko biri buna tokorigereria, ebinto ebi tabikinerete, naende mbiarenge sobo, sobo aa. Ebinto ebi iga achaka aka achia kobichaka bioka, biamoonchoire bono. Koreng'ana noroboti oro rorikire ase egetaseni ki'abanyimbo gia Keumbu, omosae o Bwaka nigo aragenderere gotukwa chingaki anyorire obogwenia bw'oisaine. Na abanyakenyoro batacha nse bateba buna ayio namang'ana arengete kobasareria erieta. Egento eke kiaretire ebicha embe, naende bado giasaririe ekenyoro giaito. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii riterene ngorokwo Daniel Ontiri. Na egati y'abamenyi korwa Tombe ime y'ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira nigo bamochirie omoasiri omokoro bw'oborendi bwa ime omosike Doctor Fred Matiang'i ase enkwana yaye ase ebirero ase ensemo eyio ase arorekanete koa okoboko egati y'abarai baria bare abisi buna nabwo babwenerete ase ogokora emeremo nere. Gokwana nabariki b'amang'ana omogaso rero nigo abamenyi abwo baboririe koegwa chingaki gochora abarai baria baganetie baraboka Ase bamoboririe omosike Matiang'i koromia ase okwerigereria chikura chi'oborai bw'ense, na abae ribaga barabwo gwechorera abarai bande abake. Otwaikire iga iga ase engencho ye statement akwana kera arenge ase amatanga Rigoma ward, eyio atebete ng'a omweshimiwa member of parliament oito Gisairo ng'a oirwe eterm ya kabere. Ase bogetutu iga iga erecord ya omweshimiwa Gisairo our member of parliament intwe twamochorete naende intwe toyemanyete tiga akore emeremo yaye mpaka 2027 tomanye escorecard yaye nintwe tobwate. Aise gotoka ng'a naende akare ko-endorse candidates ng'a ning'o ogwenerete gotenena obogavana, ning'o ogwenerete gotenena obosenator, ning'o ogwenerete gotenena obomember of parliament, omo MCA, ere abase gotoka ng'a osaririe eunity y'omogusii. Ere nomonto okorigia ekerogo kia igoro. Gusii ntomwanchete, lakini ng'onye ogotaka achie gosaria esiba yaye, tiga asoe gochora achore achore egavana, achore omo MP, achore mpaka aba MCA, baria bande bare ang'ao. Igo rende tasareti chikura echio gose akaete ng'a atagete kobeka bensi pi, abanto mbarao bakoboria, Kero eki ngeteneneri na monto omo. Igo togosaba tiga agende sikari gichikura echianka mbuya chire lakini tabasa koendosi monto onde bwensi, igo ng'a twarorire ng'a mpaka abamusia ngochia are gotochora. Engokwa advice iga, amang'ana gwakwanete ase amatanga, onyeiranie etiro ime onyesiekere, tokwane kabere riria rituko rinde rionsi ase orachie. Teba bogetutu masaboka, ebe gusii engiba, ebe na Kenya engima. Aye noro okoboria chikura chia obopresident buna omogusii, mbwanchwe oroche nabo gwachaka gotwomania abanto, gochaka koreta nyarebe nere omuya goetania oyonde. Na okobori nigo koenderete koruegwa gochia ase abananchi koerikia inse y'omorwori o SHA. Bagokwana ase ekanisa ya matangamano PAG ime y'ebunge ya South Mugirango ecounty ya Kisii, abajumbe Silvanus Osoro, Said Janda naboigo omobwenderi bw'ecounty ya Kisii omosike Donya Doris Aburi nigo baboria abakenya gotategerera amariogi na ribaga riaye kogenderera kwerikia inse y'omorwori o SHA gekero omorwori oyio nobwate amaya anene mono chingaki abanto banyorire obokong'ua gose amakong'ua amakong'u y'oborwaire. Musikue mkifuata sometimes so much si, watu ya siasa sana, kitu anakuambia wachana na hii kitu ni mbaya, wachana nayo. Register for SHA, it is for your personal good. Mnasikia kanisa? Register for SHA and pay. Ile siku utapata challenge utakumbuka. Lakini mimi niko na program yenye nina launch hii September ya kuregister watu wote ambao wako 55 years and above na niwalipie mwaka mzima katika hii Saudi Arabia. Serikali hii ya Rais William Ruto, nikimalizia, angalia mambo ya SHA. SHA leo hii imelipa over 49.5 billion katika hii taifa ya kusaidia wale watu wa, wa hali ya chini kabisa. Wakati wa NHIF tulikuwa na watu milioni 6 Kenya mzima kutoka uhuru ambao wameweza kurejista. Leo hii tukiongea, SHA iko na watu wamerejista milioni 25 kati ya milioni 50 kwa chini ya miaka miwili. Eyo mheshimiwa Osoro ateba, Moroche goika oyo nabwo batang'anete ase okwerikia, okoba bamanyete omonto ase okoinvest nase oborwaire, rigori riria nyagetari rire igoro, bamanya gocha batotebia intwe ntwerikie. Na chingaki echi echio omwancho omorigereria nigo omosike Silvanus Osoro aegerera eganga y'omorai bw'ense omosike William Ruto y'okorwania obokurumi. Osoro nigo amenta buna bonsi baria bakobwateranigwa ase obokurumi nigo barachi koimokerigwa richiko ritindi gose egetambokero kia richiko ritindi na onde taiyo orachi konyara koba gakwegererwa. Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba kuna wabunge ambao wako corrupt kule bungeni, na nimeona viongozi wengine wa upinzani wakichukua hiyo message pap na kusema ya kwamba oh, huyu mheshimiwa rais amekosana na wabunge, huyu mheshimiwa rais sijui amefanya namna hii. Wacha leo tuambie mchana peupe ya kwamba the president has declared war against corruption, iwe bunge, iwe ndani ya SHA, iwe ndani ya ministries, iwe anywhere, he has declared war, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaamka asubuhi tunasema Kenya is a corrupt country. When the president says ya kwamba sasa tumeanza kupigana against corruption, tena tunaanza kusema oh, ungefanya hivi, ungeongea namna hii. Mimi nawaambia namna hii, kuna wabunge kama saa hii wanachukua pesa kwa mahospitali za ambazo zimekuwa zikiiba pesa ya health, wanaenda wanaweka media press conference, wanasema oh, hii hospitali imefungwa kwa sababu ya hii na hii. Wengine wana own hospitals. Mtu ana own hospital yenye inafanya operation 10 in a month, anasema amefanyia mwanamke ama a lady, pregnant lady operations 10 within 10 months. Kwani huyo mtu anazaa namna gani kila mwezi? Na anaitisha pesa kwa SHA. Hizo ndio hospitali zimefungwa. Na wabunge wengine wakapewa pesa wakaenda kuita press conference. That is the corruption the president is talking about. Hakuna corruption nyingine. Ndio hiyo anazungumzia kwamba kuna wabunge wako corrupt na siku yao itafika, chuma chao ki wapi? Motoni, na watashikwa. Na sisi tunawaambia wale wenzetu wa upinzani wakiongozwa na jamaa anaitwa Wamunyoro ya kwamba boss. Na serikali enene nigo egenderete komochigwa negati y'abarai kobwaterana mono gotaikerania amagani amo ne chiira chi'amagenderero gochia ase chinsemo ao ime ense ya Kenya. Chingaki echi echio nigo egati boigo y'abarai bagenderete koigerera eserekari na kogania enyare koba gekosirwa na kobwatisigwa eri konyara koba gegoikerania Abakenya amagenderero. Ande ganekigwa ase chinsemo chia ebunge ya Kitutu Chache South ase omochango bw'ekanisa buna gotoma emurikete Dipon Asanya. Nerituko riarenge nomogoko ase esenta ya St Leo the Great Itongo, yotuka ewodi ya Kitutu Central, ebunge ya Kitutu Chache South ase ababwatani b'ekanisa y'Egekatoliki baumerana ase ogochangera okwagachwa gw'ekanisa eywo. 300,000. Abarai bakoragwa nomojumbe o Kitutu Chache South Omweshimiwa Anthony Kibagendi nigo bagokera okomenteka kw'Abakristo. Enta yende yaigoirwe ekorokwa St Leo na Father Mochere ere iga aria Kiong'ongi korwa magega itongo so we appreciate the work that you are doing. Gokwana ime y'ewodi ya Nyakoe ase esenta ya St Denis Kiaure ase boigo babwate ogosangereria okonene. Nigo abanasiasa baikerana na siasa yabwata inse chingaki omobunge Anthony Kibagendi amochie serikali ase okoumisa omwananchi o kawaida. We made a mistake as a country. We made a mistake, we were lied to, we were hoodwinked. We elected a president who does not care about the welfare of his people. And that is why we are saying, like in Proverbs 29 verse 2, Gegoteva, when the righteous are in power, the people rejoice. But when the wicked are in power, abante bakorera. Naki tokorera bono iga ase eng'encho y'oborai twabegete ase ense bore obobe. Ensemo yende abarai bari bare ase eserekari bakorogwa na Dr Felix Atisa oyio boigo okorigia ekerogo kia obojumbe ime y'ebunge ya Kitutu Chache South nigo barorekana ase ensemo yende y'okoigerera eserekari. Naende momaete ng'a korwa kare ng'a nyamoibi tataeti korora moibi. Ekero mokoigwa omonto agokura kabisa ng'a aye nomoibi, mochunguze. Tori korora risiombe chiaibirwe? Naki bagotwora? Echi gochia, echi gochia, oria otang'aine gotwora esi chiete gochi, mochunguze, okonyora nere ogochitema. Igo ekero mogokurera eserekari ya igoro ng'a yaibire, na eserekari ya nse amwanyerigereri, na eserekari ya constituency yaito twanyechunguza. Kera omonto echunguze nari Kenya yaito erabe Kenya engiya, oboibi bwaere eserekari ya igoro, eserekari ya gatia, na mono mono ase eserekari ya constituency yaito. Serikali eye yaito nembe ere, lakini serikali nere tobwate ende. Egento togokora buna nturagia. Mpaka torigie enchera amagenderero chibesa chia serikali chiche Kitutu Chache ntogambe torore ng'aki togokora. Nyasaye nomuya nakobwatiseti chikura naye ningogete egasi ogokora naye nabo ngokobwatisia ogende eria kabere. Ense yaito ya Kenya ase erochi ase erochi na amasabo ekorete ki etagete siasa ere bosia tekari siasa ere rahisi naende tiga twepange nonya ninche ninteire kerogo temineti ingochi gokwa ntoigwanene na bari bakorigia na bataira temineti bagochi gokwa tiga tokore siasa y'omorembe y'obwanchani etabwati riogi. Komentera omojumbe Anthony Kibagendi nigana na ebirengerero biaye gochia ase bari bagenderete koenda ase ensemo ya State House ime ya Nairobi. Bari mogocha mwaragenda State House mwagenda gokora egento gekorokwa picking genda ragera tari bobe, lakini mumanye naki ekura yaito buna omogusii twensipi etokobeka ekegancha ekemo. Chingaki bono aboria abagusi bonsi kobari bo erimo naboigo ororekana komwakere koko Dr Fred Matiang'i ase okoboria oborai bwense sobochori bori bosio. Bari mogotema goseberania egesaku kia omogusii mokorigi banto babere batato ma mwabaira State House etotete kobatebiga intu buna omogusii mori gochi konyara gotwetania etokobwatana Tobekane amo naintwe oyomo oito okorokwa Fred Matiang'i asoe ekerogo ekio kera omonto akonyeke. Tari abanto babere batato. Koripotera egetaseni kia obwanchete kia Getembe korwa iga ase ebunge ya Kitutu Chache South, egotoka ime ye county ya Kisii rieta riane igo nkorokwa Dipon Asanya. Na omoasiri omokoro bw'oborendi bwa ime omosike Doctor Fred Matiang'i nigo aboririe amasikani egati y'abanasiasa. Kagokwana ime y'ekanisa eyemo chinsemo chia Molo ime y'ekaunti ya Nakuru, Matiang'i nigo ateba buna okomochia eserekari na abarai tari kobaorokia obochai korende goika abakenya bagenderere gotebererania erio gotiira na koira ense ya Kenya bosio. Tuombeane na pamoja, tuheshimiane, tuweke heshima kati yetu sisi wote na viongozi. Tukumbuke kwamba this is only a stage. Tuko na historia ndefu ya kuandika ya nchi yetu ya Kenya. Tuwaheshimu viongozi wote, hata tukihitilafiana kwa mawazo ama kwa maono, wakati mwingine hata wale wengine wa viongozi wa kitaifa ambao wako kwa serikali na wale wengine tunawaheshimu. Tukiwakosoa hatuwakosoi kwa sababu tunawadharau, tunawakosoa kwa sababu kuna makosa na kazi ambayo imefanyika ambayo sio kazi nzuri. Kuhitilafiana kwa mambo ya maono policies, tukisema haya na wale waseme yale, hiyo sio chuki. Eti tuanze kugawanya wananchi, eti tuanze sasa kuambia watu ni kabila hii inataka kuleta shida. Shida yetu haibagui kabila. Ile shida tuko nayo hapa Molo ndio shida watu wako nayo na Nyamira, ndio shida wako nayo Kirinyaga, ndio shida iko Mwea, ndio shida iko Taita Taveta, kila mahali. Kwa hivyo tukitafuta solutions, tunatafuta solutions za nchi yote. Nakumbusha watu kila wakati, wakati nilikuwa waziri wa elimu nilikuwa naingia kwa shule yoyote, mimi nikiendesha kwa kwa barabara, kama niko na wakati kidogo, naona hii ni shule imeandikwa Nakuru Girls, naambia dereva tuende hapo ndani. Msife moyo. Don't, don't, don't lose hope. Msifikiri eti dunia imeisha, haijaisha. Mungu bado yuko na sisi wote tupo. This is hii ni mambo ya muda, hii ni shida ya muda. Mungu atatusaidia, tutaenda mbele na tutamaliza mambo hii ya uchaguzi, tutapata uongozi mpya wa kupanga nchi vizuri, tutarudi kukaa na amani vile tulikuwa wakati wote, na tutaendelea mbele namna hiyo, ama namna gani? Kwa hivyo kuwa na imani kwa nchi yako, kuwa na imani kwako wewe mwenyewe na kuwa na imani ukiamini kwamba yule Mungu tunamuomba kila wakati anatuona na anaona shida zetu na atatusaidia kwenda mbele. Nafanya sehemu yako kuweka amani na upendo kwa kila mtu, ili tuishi katika nchi ya amani. Kama tunataka amani, let us also live the way we would like this country to be. Let's be peaceful people, respectful of each other. Tujue kwamba tofauti ya kisiasa hiyo ni mambo ya kawaida. Na omwancho omorigereria omojumbe bw'ebunge ya Nyaribari Chache, Omosike Cyrus Chanda, nigo aenekirie buna eserekari nigo egenderete goikerania chiira ao ao chi'amagenderero gochia aa chinsemo ao ao ime y'ense ya Kenya. Na ase orogongo rwa Gusii nigo anyare koba agoteba buna nigo omorai bw'ense Omosike William Samoei Ruto abwate ekerenga ekiya naboigo ebirengererio bi'amagenderero amange gocha ase orogongo rwa Gusii. Yale ambaye sisi tulipitia wakati tukitafuta kura kwa hii serikali, Mheshimiwa Osoro anajua. Tulipigwa vita, hata mimi nikiwa huko Nyaribari Church. Nilikuwa naenda mkutano teargas, viboko unakimbizwa. Na wakati rais alipochukua usukani, huyu Mheshimiwa Osoro, rais alituita akamwambia, sasa wewe nitakupa hii nafasi ya chief whip katika taifa la Kenya. Na hiyo nafasi ilikuwa inapiganiwa na watu wengi sana, lakini rais alisimama kidete akasema jamii ya Abagusii lazima tuweke katika hii serikali yetu. Sasa hii serikali sisi tumepigia, tumeipigania. Leo mnatuambia tutoke kwa hii serikali. Haki. Tutoke tuende wapi? Sasa wewe umekaa kwa msitu. Wakati ulipokuwa kwa serikali ulikuwa unatuambia yaya, to tukae kwa serikali, tusitoke hapa. Mwenye anatoka serikali ni mtu kichwa yake ni mbaya. Sasa wewe umekaa kwa msitu, unataka sisi kututoa kwa serikali, mahali tunapata maendeleo, mahali barabara zinawekwa lami, mahali watu wetu wanapata manufaa, unataka tuende kwa msitu? Haiwezekani. Tushike viongozi wetu mkono na tusaidie hii serikali, Rais William Ruto asonge mbele. Unakubaliana na sisi? Ya mwisho nikimalizia, juzi kweli tulikuwa State House, lakini tulikuwa State House kwa sababu ya jamii ya Abagusi. Tulitoka Kisii na Nyamira, we went in our thousands, we went in our numbers, but the day, we, the day when we left State House, we walked out in our numbers with billions of shillings in terms of development to the Gusii region. Rais alitupatia ahadi hapa hapa kwa Mheshimiwa Silvana Sosoro, kuna hii housing project ambayo inaenda kujengwa hapa hapa eh, South Mogirango kuna mahospitali mapya ambayo yanakuja, barabara ya lami, kuna stadium. Nimesikia tulikuwa tunashikana mashati na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Osoro, tulikuwa tunavurutana kwa sababu ya stadium. Mimi nilikuwa nataka kupeleka huko huko Nyanturako na huyu ananifuruta hapa, tukawa tumeshikana mashati, mimi napeleka Nyanturako, Osoro amekataa, anasema inaenda South Mogirango, mpaka rais akasema hapana, wewe utapewa na wewe utapewa. Na omokonyi obene bw'omorai bw'ense Farouk Kibet oyu orenge omogeni omonene ase ekanisa eywo ya ekanisa ya matangamano ime y'ebunge ya South Mugirango ecounty ya Kisii niga amochia egati y'abarai bari bakomochia etaro y'abarai amo na egati y'abananchi korwa ase chinsemo chia Gusii gochia ase State House eywo ere amagacho abene gose y'oborai bw'ense aiga Kenya. Omosike Farouk niga amenta buna State House niga ere y'abakenya bonsi na abakenya bonsi mbariganirie ase chinchera chinde chionsi naboigo ngaki chinde chionsi baraganie gotarera amagacho aywo y'obomenyo bw'omorai bw'ense. Tuwekeni Ukristo mbele, tusiwe ni wafisadi kwa roho za ukabila. Yule mkabila amehubiri, hata mimi nilikuwa nafikiri watu watajifunza. You cannot walk with a tribal person ukose kuwa mkabila. Osoro anatembea na kila Mkenya. Mlimuona jana alikuwa kwa Masai, anapendwa. Si tu hapa kwenu, nyinyi mnamuona tu Osoro kama tu kijana ya hapa vile. He's growing na anaenda mahali mzuri na atakaa na watu wengine mzuri. So mnamwambia hata nyinyi wabunge muache kutuaibisha. How do you complain your people kwenda State House? Kwani mlikuwa mnataka kwenda Serena? Sasa Osoro wewe ndio ulichagua serikali. Alafu wewe unaambiwa hapana, wewe ungeenda kuona rais eh, eh, Serena ama Siriku ama Ike Camelback. Is it possible kweli kuambia rais akuje Camelback? Tuwaje. Osoro anatetea hii barabara, Osoro amenionyesha, tunaenda saa hii hapa kuangalia. Osoro anatetea development. Kama Osoro angekuwa anatetea tumbo yake leo angekuwa na tumbo kiasi hiyo. But this is the man who works for his people. Hii language propaganda kidogo kidogo. Mwancho omorigereria aywo naro nakwarigereria ase ekeonga chinsa inye emagoroba ya rero rituko riga ria Jumapili chitariki emerongo etato na eyemo chiomotienyi o gatano na gatato omwaka bwa chilifu na emerongo ebere na etano. Inche nigo nkorokwa Aaron Ototo Nyangiri korwa ensemo emenyererio nigo tobwaterana nere Wilson Makori naboigo ensemo ya transmission nigo akorokwa Mike Willis na twensi twagwaneirie obotuko obuya na oborigereria obuya ime ya Getembe TV ekeonga kia Momosi. Baraka ninjo, ninjo, ninjo getembe, ninjo, ninjo dorome, ninjo, mang'ana mabi, ninjo, bang'ina ninjo, ninjo. Inee, bamura baria mondigerete gose mogoteba abamori ko bamura mbari korigereria, namotebi bamura baria, bakani abwo na inwe tari bamura inwe, bamura mbanga bande tata, abande mbaro, ogete naye omomura ayaye, toiyo, bamura mbanga bande tata, bamura nkebura, babura bande orosie tata, ogete ng'a naye, aye, toiyo na abande mbaro, twakana naye bweka oroo, manya abande mbaro tata, bamura mbanga bande, ko na bamura nkebura, babura bande orosie tata. Kei, ng'o ogotebia oyo ng'a aye bono bamura bande mbono naye bweka, toi manya ng'a abande mbaro, eye na enkwana ebwatekaine komanya ng'a tori aye bweka na abande mbaro, inyora boigo mh. Baraka ninjo, ninjo, ninjo getembe, ninjo, ninjo dorome, ninjo, mang'ana mabi, ninjo, bang'ina ninjo. Eduka y'obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echorire erio kobwatoka chirangi chia Crown Paints eyio ere ecompany namba eyemo eyio ekorosia chirangi ime y'ense eye iga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyire ase okoroisia ebinto biria bikomenya ase egeka ngokwanera chirangi echio boigo chire chie chibrand ao ao echio chire chingiya kerage. Chirangi echi iga nigo chire chi'ebirengo ao ao, buna bono mbabwate chirangi chi'ogoakwa ime y'enyomba, isiko y'enyomba, chiria chikomenteranigwa amaguta yaani oil, naboigo chiria chi'amache. Inyora ng'a chirangi echi iga nigo chire korwa ase chiria chie rigori riike, riria ria gati-gati, goika rigori ri'abanto abating'u. Boigo ime ya Uhuru Superstores Nero eduka yoka eyio ebwate emixer eyio egwochogania chirangi goika buna oraganie. Ochoganirie erangi eye iga ase eduka eye iga ya Uhuru Superstores, nabo okwegena buna ekala yao gwatagete nigo kwayenyora boikeranu. Totarere rero erio bwenyorere abamanyi, naboigo enyeke ng'a enyomba yao gose ase omenyete gose chire chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya na ayonsi Nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorereria eintake ya September ase bakorwa chikosi buna bono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages na echinde chinyinge. Ase amange baakere esimi ase enamba 0705 773 142 gose 0784 663 693. Nigo bagotoka ase omochie obosongo Twin Towers ase rirongo ria gatano na gatato. Inchuo ayerera bwereke bono. Ndagera njane gwansa buna eyerosiri na Riziki Caterers. Riziki Caterers nkorwa bare obokoreri obuya ase chinsemo buna outside catering, ase emeyega buna chinyangi chionsi, chibirthday, house warming, chianniversary, chiget together, amatanga, corporate events. Gokora bare na nkoenana.